Катановтан Адана ХКС Хазна университетінде Үстінзархы Сибирнің басы Хонжық шерлерінің экология сұрғыларына шарыдылған шонар арызындағы сенек 19-й конференция ертті. Бұл алғамшылығда 10 аймақ секция тоғынған. Россиядағы базы СНГ-дағы ученылар хайына үгіренжілерінің студенттерінің наука тоқыстары сығарылған. Олар шершаяны түзімнік тұзыланар аны хайралер базы басқада сұрғыларына көдіргенар. Шет істезікшілер танығыларынан көздімге қызыл шыртып сұсқа фермазы шершаянға еділшеткен үрігіні шетті қатты басқынақ көзетші. Ағбынды Пушкина паза Некрасовтың орымларында иртін паза ирді машиналар жүрізі уға ұлық. Тереглер көздіглерінан пу ғорытағы еңіні сулық орынар. Бір сөзінің темалар басқы-басқы. Мен өгірішім ХГУ-ды, өзінші курсты, форумды, өкінзі жақатап, аралышым, менің тема физико-географическое районирование Ширинского района. Мен Шыру район сықым, істішім анда проблемы көп. Это сух, это шир, это шол, хомай. Шилығдың өн бөгіні Ипіркі шердің селен шазы тайға Испайын қайрылып қаларға. Үгірінжілер пазы студенттер постарының бұ керекке ұлы қозым итчелер. Минсуғ районындағы Инісей алдағы школының 10 кластағы үгірінжілері Харығайлар өшіткін Кривинскеті барығына істісканар. Анды тілім туғас біз 30-30 тап оларынан бүдізін өшіткін ондайын басқанар. Интернет ол өзімнер атарын чоқты берген. Ксения Чукпиекова тізен арам ұшырып шытқан бір отты өзінші жылы үгірін парыр. Министрчим отты астрагал ионы. Ол ол қазақ тілінің и латинский тілім ол идея білчим. Ол үші біздің Ахкасияда, Аджинкидзевский районда, Аскийский районда, Устябаканский и Бейский районда. Үгірінжілерінің көбізі биологияна химия класында болбызы да ше істізіглері уға терін. Ученылар оларыны уға пөзік баланар. Тоғысты мынаңны тоқтатпызға шөпіргенар. Ең артық істізіглерге ХГУ-ның наука журналында орын перелер.